Hola mis amigos requinteros y requinteras, ¿cómo han pasado? Espero que hayan pasado muy bien, espero que hayan pasado de lo mejor. Bueno, hoy les vengo llevando un nuevo tutorial de una alabanza que es muy hermosa de Coro Jesús el Buen Pastor, que se titula como Truque y Cricuna. Les voy a estar enseñando paso a paso en requinto cómo trinear esa canción. Y bueno, dejando de hablar muchas cosas, comencemos con el tutorial. Bueno amigos, como les estaba diciendo, les voy a enseñar un nuevo tutorial. Bueno, les voy a avisar los acordes, qué acordes nomás entran en esta canción. La canción está en tonalidad de si. Bueno, los acordes en general son si, mi menor, otra vez si, do y si. En estribillo entra si, la mayor, si menor, nada más. Bueno, les voy a estar enseñando paso a paso. Bueno, la canción comienza desde si mayor, que es en esta posición. En esta posición espero que me entiendan. Vamos a paso despacito para que ustedes vean acoplando, y nos vamos al traste 11 en las cuerdas tercera, segunda, y en el traste 9 nos vamos a la primera cuerda. Vamos comenzando así. Bajamos una cuerda a una cuerda. Estamos en mi menor. Comenzamos de nuevo. Comenzamos de nuevo para que ustedes me capten bien. Nos vamos un poquito más lento. Esta partecita se repite dos. La primera parte es re quinto, luego viene el piano. Vamos. Si mayor, mi menor, otra vez si mayor, do, terminamos en si. Vamos al estribillo. El estribillo vamos a comenzar en si menor. Nos vamos como este adornito, le hacemos en el séptimo traste en la cuerda cuarta. De ahí comenzamos en el séptimo traste en la cuerda cuarta. Vamos, aplastamos con este dedo, aplastamos en el séptimo traste, cuerda 4. Vamos bajando uno a uno, así. Nos vamos a un la mayor, bajamos 1 1 igual desde arriba. Otra vez. La última parte, que es les voy a hacer más despacito y más detallado. Bien, nos vamos así. Como ya le estaba indicando, nos vamos al séptimo traste, a la cuerda 4.
bajamos uno a uno, luego nos vamos a esta posición que está en cuarto traste y sexto traste, primera, segunda cuerda, 1 y regresamos. Aquí hacemos como un ligado en el séptimo traste, en el sí mismo, y nos vamos para arriba, las dos cuerdas. Todo esto sonaría así. Nos vamos a la segunda parte del estribillo, que es en la mayor. Bajamos 1 1, bajamos 1 1, en si menor hacemos como un ligado, como hicimos delante, así, una vez más. La última parte es todo esto, queda así. Ahí en esta parte entra el coro, que es en sol mayor. Vamos a una posición de sol mayor. En el quinto traste nos vamos a un sol mayor, pero menos del puente. Vamos a ubicar de esta manera. Nos vamos. Eso es todo aparte de coro. Vamos a paso en el quinto traste ubicamos en sol mayor, nos vamos. Nos vamos de arriba para abajo. De arriba uno. Aquí le hacemos como un ligado 2 veces. Regresamos abajo. Hacemos como un tremoleo aquí. Terminamos. Ahí ya comienza otra vez nuevamente y eso ya les enseñé. Espero que les guste, que saquen muy bien a la perfección y nos vemos.